Hay algo que puedes hacer esta noche y puede hacer que esa persona piense en ti. Solo haz la prueba. Toma un papel y escribe su nombre, solo su nombre. Ahora míralo por unos segundos. Respira profundo, cierra los ojos y repite 3 veces. Estamos conectados. Estamos conectados, sin forzar, sin ansiedad. Y ahora imagina algo simple, esa persona recordándote, esa persona pensando en ti, sonriendo. No trates de controlar nada. Y antes de dormir, dile en tu mente, escríbeme, pero siéntelo, siéntelo como si ya estuviera pasando. Ahora dobla el papel y guárdalo, y suelta. No revises el celular, no te desesperes, porque cuando sueltas, todo empieza a moverse.